Никәала раԥхьаӡа дызбеит 10-тәи аԥсуа школ афбатәи акласс санҭаз. Аҟәатәи пединститут далгон усҟан. Иҩызцәеи иареи ҳашкол ахь инарышьҭит, рхы ԥыршәарц арҵаҩра аус аҿы. Насыԥны Никәала ҳара ҳакласс дақәшәеит. Сара аԥсшәа хьысҳан издыруа ргәыԥ салан. Аҽны адҵа ҳаиҭеит зыччаԥшь лашаз ҳарҵаҩ ҿыц. Аҩны уаԥхьаны, нас адырҩаҽны акласс аҿы еиҭауҳәар акәын Шьалуа Ҵәыџьба иажәабжь «Ахьча ла Вулкан». Ажәабжь аиҭаҳәара шсылымшоз здыруан, сыччархәхар ҳәа сшәон. Ахьмыӡӷ згаргьы иауамызт бзиа избоз сырҵаҩы иаԥхьа. Саалаган, ҿырҳәала исымҵар сымуит. Адырҩаҽны, ажәабжь еиҭазҳәар зҭахыда ҳәа данҵаа Никәала Ҭарашь-иԥа, зегьы раԥхьа снапы шьҭысхит. Акласс зегьы иџьаршьеит. Аԥсуа литература аурокқәа рҿы акы зҳәо уаҩы симбацызт. Џьара саҿамхакәа саԥхьеит. Аха аҵыхәан сиужетла ахәыҷы ила Вулкан ианицәыԥсуаз, саргьы сҵәыуеит, сҩызцәагьы сырҵәыуеит, исмырԥхашьаз сырҵаҩгьы игәы ԥшааит. Уи аҽны ада аԥсуа литератураз 5 ахаан исмоуӡацызт. Нас аҵара саналга ҳаибабеит, ҳаиҩызцәахан ҳааицрымшәо ҳаицын. Уахьӡалакгьы умаалықьхоит са сзы. Унарцә бзиахааит, сҩыза. Мышкызны ҳаԥсқәа анеиқәшәалак, аӡәгьы ҳџьеишьарым.